Kija cai? Mongmongan. Adi mongmongan to baju ke pura cai? Ke pura maturan ané mai. Rainan apa to, Mé, ah? Sing nawang. Mémé nawang kéné sing nawang rainan ngoné. Ah, cicing purnama ya ni. Nah, nah, karo salu gitu nah. Ada usap. Mé, kamu yang ija? Di toko. Mémé kéné ada yang di toko, orang jemaah awaké. Udah kan, Sap? Pangané juk. Sat, gitu. Ini, ini. Udang tatit lah itu. Tatit tuh. Lalu, asanang udang akéné putih nih. Men? Jadi yuk selem awaké. Guys, kemana aké? Ini orang dong, matan sini tangkep kan udang. Betul deh. Bener, cakep. Ngoyong-ngoyong ange spion awaké. Oh, begobané bodoh, kartileré bodoh, cai. Eh, patuhi peraturan lalu lintas. Bener. Asal be berkendara bermotor, ingat nganggo helm. Helm? Oh. Ini udangé? Lo, salu. Itu ben lagi udang itu. Oh. Kéné. Ija. Ben sepang sing udang awaké. Nah, nah, nah. Dong, cai idin bunga deh gaya gati. Sangkala ingetang anaké déwéké, yén be kar maturan, bunga, canang, dupa, to ingetang, da roko kén HP dén pelalina cai. Ni orang cegang Bali, cai. Dong. Ah, ini bedik dén.